Mon premier chamallow. Chamallow, tu tombé. Waouh! Ça va être chaud. Ça va être très chaud. T'as vu comment il est? Tu laisses un peu refroidir. Alors? C'est comment, feu de bois? Ah, c'est fondant. C'est trop bon. C'est super Tu bon. veux goûter? Et puis la c'était là. C'est pas du chocolat, c'est que ça a cuit. Oui. Ça fond, c'est trop bon.